Ayan po yung dede nyo. Tinatago, yung green, eh, kanya po yan, kanya. Ayan, yan po. Yung, ayan. O, yung dede, yung dede po nyo, ayun, sa malayo. Yun, siya po, kanya po yan, kanya. Nakita nyo, bungi, ayan, nakita nyo sa video, bungi. Ay, ay! Ayan, ayan. Ay, ayun, dede niya nasa una. Magmemem ka na, Maisel. Maisel, magmemem ka na. Magmemem ka na. Ay, vampire po yan, vampire. Ayan, nagagalit ako, sinisipa po ako. Ayan, nakikita nyo, naninipa, oh. Why? Kunin mo na kasi yung meme mo. Kunin mo na yung dede mo. Kunin mo na yung dede mo. Ayun, oh.